Siobháine Máirtín ó Gaeltachta has an ardmhór, tá man le Siobháine, tá na Cuireann Cheathrú Rua, tá trúr gasrain, comhairle, Cheathrú agus Fáil, tá comhairle gáblín agus tá Cheathrú agus Fáil séhí. Tá muid gearan na gasú de thógáil le Gaeilge go meis go nádar acu. Siobháine, bhí me se scór bliain ar comhairle agus anois sin bhí me leir Gaeilge chéile agus bhí sangur me gur Gaeilge choinneáil beag. Má hangus agus le Máirtín agus sin le na gasú bhí me gur gomach Gaeilge beag Gaeilge nádúach acu. Chíomhann inis le comhairle nílteach ábhníon nach fós chuise tú cúpla focalína ag géime deir nó scear úla nó tá sé gur le go siúpa nó tá duine plé leis tin in orcín tá sé mún agus so tá sé go deas. An cúile bheith chaam go duna cinn le súil agus a ggéar Gaeilge a bháil. Sná tusan isis chuir níos mó smacht ag Gaeilge agus nuair tan páistí anna sin sa sé go nádúrad Gaeilge a láirt lob. Agus is á léamh chuhéin nuirtá léamh go rasúir sin beis an nádúrad. Is páirt gan rútín dóibh bheith sé a sin Gaeilge a láirt lob. Tá sé tábhachtach na gasúir thógáil le Gaeilge. A mar a mén Gaeilge acu beidir go ditúirtí hir agus scailnú rúdcins mar sin agus tá buntaiste mór bainsa san Gaeilge nar tá go le go goláiste beidir mu cuasaí níos éasca acu nála gúla Gaeilge acu nó beidir níos seachan níos éasca. Gus íbhan le postannaí ó dhéatha go leor deabannaí trí Gaeilge nach nethe mar Gaeilge nádar a dúfa se chad. Tá sé tábhachtach Gaeilge láirt na gasúir mar an ní bhéon an go beag. Súsáin is se a choinneáil be a thógáil le Gaeilge.